Rac. Rac kong. Anyaka ni oketo atamo mere. Man nyara ni en ame tye ka tamo ni elana i kin jo. Kete oyo i bongo ame en aye ogo. Guboro pe. In ingeyo ni ibedo atin lu, pingo dok pe iparo cenni? Ka dok ibedo atin ki, pingo dok pe iparo cenni? In ingeyo ni Acel. ibedo Awiyo baba. In. Ah! Atye ningo? Ah, ba ini lo. Eh? Ini lo kono kobi. Eh? Pere mi aceka ceka. Jo yo ducu. Jo mo kito den. Ba mani dana na go kono ne ko ken. Atye aneno dang. Atye aneno. Ah, no ba ba ngi. Amani acel we. Mm. Kama udo. Kobe ni atye wor koko i district. Bot gisu. Aya. Ko timo mama ko ni an pe awilo ciem pacu. Abedo ka mato kongo. Pe itye i kwan wunu. Tine temo itangu two ni an wiya pe otop. Wiya pe otop. Mm. Kobe bawu mamu ni mujeni wiye tino yabere oko. Wiye oyabere oko. An ko anwiya ba. Niang mo? Aniang aber. Niang mo? Aniang. Wi bi bon. Aya da poya ba. Eh. In woto bewa. Ah, peko pe. Aya. Kling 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 kling. Ah, chung chung kong bode. Bode bode. Ya kan wor district kano eno. Cena di. Ah, kan na chike Atia lar chawa matek. Mia ka Atia mia, miting. mia ka mia bichora. Mia biche? Eh. Okay. Eh. What? Ah. Ngo doki. Chawa tia rai ti be baro wiya. Chairman. Huh? Dong chairman. Huh? In pe timo maber. Le ngo doki. Ah. Ngwec komi tye kur gin dok tye donyo me wume wume tye ngungwe dok pe tye aber. Ha? Pe tye aber ba. Mono nyeko. Ah ah. Mono nyeko ni kede. In pe timo maber. Nyeko. An atye yuba yuba. Tye lo yu. An atye yuba yuba ba. Aco ka pe ka ikwero winyo kop an gira weke onongo goda kene wek awoto. Man nyeko kuc. Nyeko me kuc. Nyeko kuc eno. Iwinyo ni ate wot i cer i district. Eh, inyo ginoro amolo. Kita me government tye amiwa ginoro ni. Itamo ni naka gala nyen dong anongo. Itamo ni iuna. Peko pe awot ityena. Pe aparo. Cito gwok. Peko gire. Dang maher ke oyono kum. Maher ke. Kene poison dang en wilo. Dang oyo moro no oyo moro no kine ken kong. Pera ang wilo dek kene calo myero abedo i cukul. Pera otera naka i cukul. Man kodi ba obanga nongo ka nongo ginwongo jo nywalo dok tutu Kenya ginwongo bo. An kum ba. Ah, go kona, go kona, go kona, kona. Kona, go kona. Bim, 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 bim. Ya, ya, raj, raj. Kona mera. Mot, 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 mot. Itero cen adi? Ti cato poto bo. Ha? Ha? Poto cato poto. Pien ati smart in iti tamo ni yela. Poto nenda smart ya. Eh, iti tamo ni yela nyo. Eto ginota kuri komi pete nianga. Ngo? In ibedo ngo ngo? Ha? In tiyo ngo? Pingo? Pien ngwec komi pete nianga iti bedo ngat ame loo jo eto dok komi pe tye nianga ber. Aman, koppe poto awo ma jene dek cako kele cani. Pe ni koppe poto. Iti laro mo pota. Ngat alaro poto. Dek cani an dok koma ngwec kore tye kuru. Oh, oh, nura wi ni tiyo. Boda. Ha? Ha? Pe ngwec te werino. Ha? In wi komi te kuru rac pa dod. Ha? Ah, konyi kom pe. Bedo kom aloc gara minga rac. Imako to agoyi rac ya. Pe angeyo ngo rac. Pe angeyo ngo rac. Naka kot cito tye yelle di yo i cani. Atemo boda gali pe olare. Atemo boda pik pe olare. Ngo rac keda? Hmm? Lodi tye alaro pota umaca. Awori. Atye da ngabedo, atye smart. Pyera, pyera i bonga ni ya kono. Pyera pe. Ngo mi jo nye kede te celo kani. Abedo chairman twale jo pute awuna. Chairman, can you imagine? Chairman. Oh. Oh. I'm so, in fact, I'm disappointed in myself. Oh, what a tiana. Oh, Gicho. Gica poi neni. Akobi ka cung kong. Eyo. Cung ko kon. Eh. Officer ni pie tek ba. Angio, angio. In na joluri na dit to joki. Eh. Chiama. Chiama, chiama. Le ya mari kwati ni nomo. Eh, eh, eh. Tia be. Eyo. Be ko. Eh, eh. Gica mari. Eh, ko ni gishu. Poko chem lockdown, poko chem corona, poko jo mask, poko ko ni ngongo kan. Chiama ya yomi ko ni. Ala ko yu jo ate ate wa ko yu jo. Ba bi jeno la. Apo ma tek. Apo e tek. Ah, gica apo. Apo. Ke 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 chung ko. Ke chung ko. Ke chung ko. Ngora. Ke lo here ko. Ke lo here. Ke lo here ko. Ke wi here ko tutum je ko. Gica tia be. Piela piela kumi. Ha? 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 Mwe ko pete nyanga. Gica ngo. Mwe kumi right ra choro. Officer ni dit dit toro. Ha? Ko ko. Gica tamme tieni wo na. Akobi ni mwe kumi te kurutu twan. Ha? A titeri mwe kumi te kurutu twan. Yini bero chairman na koma kene ko komi ko. Ha? Ati smart do. Ite smart ero mwe kumi te kuru. Ha? Tineno ko. Ke dok ko ko te duo duo. Dok ko dok ko. Gica pe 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 nyoi ko ba. Ala ko bin dok An pe nyoi ko. Ah ah. Kene ko mwe yuan te kuru. An bedo chia. Ke ke dok ko Yera ngutu jo na example. Kene kong do. Amando mistake ada ama ada numo ba nge ti bongino. Ha? Atino pia pia le kumi ya kolo. Gica ti mi to temo. Ah, atino pia pia le kumi ya kolo. Kai kai pia pia shuo jo ko mi ko kuru. Jo bote. Pe angeo chita pinga ru kere. Pinga ru ara ita chotu bora. Ati mo. Gicho tu alter ya mako ya ofisi. Ni koma tiang. Ko no right pia ko no right. No right ko. Ya ne ko ra tamo mere. An nyara ni na me tiang to tamo ni na na kin jo. Ke to yoi bon. Ame na yo go. Ko bor pe. Pe du ru kere. Yo top. Te ke yo top e bo. Ko bor pe. Oi pa nyuala nyuala. Ikwaite chenkan pe yot. Pe yot atwali daddy. Don't pay parba daddy we. Piene winyo ponye daddy. The family is growing, and if you're not yet a part, please be a part by subscribing, liking, and following us. Poyeni achochoki. One comedy Friday. Utokelewu stand up comedy. Don't kai better where. Ibedo promoter. Ibedo imito bedo partner kedwa. Imito bedo imito timi advert. Go nambe pingi. Andia, aba pedo, Andia, mama pedo. Ha ha.